Oi, kau ni ngapo ku perhatian cak banyak-banyak ini, banyak pikiran. Pikir ke apo, kau tu ado masalah-masalah apo, cerito, ngobrol kan, sharing lah samo kawan dewek tu. Aku ni pening, Ing, ceritonyo. Aku nak nyual tanah aku ni. Lah aku tawari dengan wong. Lah padahal lah murah tanah tu, sertifikat ado, hak milik tu ado. Pokoknyo murah, lemak lah tanah tu, tinggal bawa bae tanah tu. Masih laku mak itu? Masih tak laku. Cak saro itu aku. Kalu jauh dak lokasinyo? Deket lokasi tu. Strategis nian tempatnyo tu. Masih dak laku jugo. Masih dak laku. Ai, kalu lumpur, tanah-tanah rawa itu, kalu banyu tu launan dak. Bagus, tanah ni bagus, tanah tu cocok nian amen untuk apo, bekebun apo, lemak lah tanah tu. Pas memang tengah kota, tengah kota lah. Tengah kota. Parak sini lah apo? Iyo. Ai, cak mano, eh? Cak ini bae aku ngulurkenyo, tapi tau lah dewek ado lah duit pinyo. Ai, tenang bae kau, aku tau lah pi dengan kau, apo cak. Sudah, cak ini bae. Ya sudah, cak ini bae. Aku nyek tanahnyo dulu, gek ku foto kan. Oh, gek bang tawar wong. Oh. Bae, sekarang lah ke sano. Ayo, amen sekiranyo cak itu. Bae. Kau jenguk lah dulu tanahnyo. Mano yang tanah yang nak kau jual tu? Lah, inilah, ye, tanah yang nak kujual ke di wong-wong tu. Lah, jadi tanah 2 ember nak kau jual? Iyo, bagus tanah ini, cocok untuk bekebun. Sertifikat ado. Nah, gawat, lamo-lamo ke samo kami yang lolo, hati ni kenapa pintar kau samo kau ni? Lah, ngapo cak itu? Pacak tanah 2 ember kau nak jual.